Nyabeta Obwanchani Nyabeta Mbakomoerio Nyabeta Aye Nyabeta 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 omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Bono nonya origereria chibesa echi ase oborwa, rigia enchera okomoeresa, enchera ya omorembe, eragenderere koreta omorembe ase enka, eh. Tobasa koreta egeitano ase enka eye, eh, bitengo. Aa, tiga ngotebie iga inche mama, inche tinteti kong'aina mogusu, mbuya motebie ekemeene, omanyete mbuya okwane ekeene kegosiboria, inche naende tingenereti bokora, goika motebie ekemeene. Eki kerachi kebe tiga kebe, igo. Inki otagatigera kemonto ache to nakoe otebie otige kemonto aiche toraramanya ng'a ekeene nere oirete, gose tari ere. Inki omonto oirete? Ninde noboene nere oirete. Ee. Gwakanire? Nere pi. Gwatebire okomotebia rioka? Nere, nkomotebia inde pi kera egento. Nabo kwarorire igo? Bono saidia. Nakoeresire buna mama ominto, inche enyoko. Tegerera eki nkoragotebi kwanza. Bitengo, bitengo. Nkomotebia inde, soa nyomba iga torosie ritoke toriranche. Bono onye gonkania iga, aro goika mwake rero. Ah bono otoregete kemto karanchunga. Ng'aki kwandangeri? Aye ning'o okondangeria? Nokonya kong'onchoka na konywa amanyinga inche baba. Noisaine oroche okondangeria? Ondangerie inche princess, queen, kemunto equeen, kemunto esimba, omwana omong'aini ekenyoro ekegima, ondangerie ng'a kemunto etagochia, aye bono ntata, aye bono ntata gose moga tata, aye bono kwandangeria buna ng'o, gose aye na omosacha one. Baba tiga ngotebe. Abande bagoteba barwete chikanisa batoregete naki igoro ritagokwana. Ngotebie ng'a bono iga nde furi wa Mungu, roho wa Mungu unayeyuka namna hii. Tintaeti ondetere egento gekonyegeria omoika. Buna oroche iga amang'ana Nyasaye ankoreire nateba ng'a rero tiga ng'ende motebie ng'a mbuya mono. Lakini tinteti onyegererie omoika. Omoika bono ogokora iga, tiga gochanganya amang'ana a shetani na amang'ana omoika. Tafadhali shetani, otagotiga Nyasaye akore egasi yaye. Orabutorera iga oike iga, orusie ege iga orusie gatia, oyo iga orare nosaba iga. Oyo togosaba igo, gose buna nabutora oyo oyo iga ogure. Ase ki? Ase eng'encho nabutora oyo onyesapoteti. Oyo tari onyesapoteti konyesapoti bweka. Oyo noro okorusia endagera korwa inse aaria, oretera amataya agocha igoro. Tari? Ee naki ngotebi nkonyebutora oyo iga oyo tokwana, oyo okwoma. Bono nabo ntagete ngotebi iga rero, intwe nabo tonga omosio oyo. Ah kisagini. Bategerera goteba, obwanchani bwaito nabo bonga omosio oyo. Ng'ise korwa inse aa, igoro atekoba, bono igoro aa naye, obwanchani bwao nabo bore igoro aa. Kai igo tata lakini ninche inche inche ninche igoro iga tinkoba igo omanyete lakini Inche ninche inche inche nsapoteti korwa inse aa. Aye osapotete lakini na Aye nainche bono naye igoro aa. Igo nainche ntabeti ogo naye gochia toiyo torochi? Bono naki nagotebia naki, inche naye. Tobwenerete tobe amo kera rituko, kera chinsa. Inche bono, Obwanchani obwanchani bwaito toboburuge, tobobekere obwoyo. Tari obwoyo bwa ebituma. Oyo nakoboria, oyo naro nakoboria obwoyo bwa ebituma lakini oyo nagotebia tata twende bono togore. Omanyete obwoyo bwa obwanchani ase intwe bono, nomanyete ninki? Timanyeti. Korigia chinsa buna ase twaberire naye, tokwane. Toigwane. Inche rende torochi inche nomong'aini, inche already igo na inche nagorire tata oboyo bwane In case amagoso abeire, gose nakogosire, ogwantebia amagoso abeire iga, egento eki gwakora, inche ngogete. Gegotoka kwangoseire, nagotebia ase amagoso aywo narorire, nagotebia yaya inche igaa. Tingokiri negento togwakora, ng'aki yarenge buya ogekore iga na iga na iga na iga. Tokwane toigwane, ong'a understand nko understand. Amatemo namange agochia atoka, rero tekobwekana mambia, tokomanya amatemo a rero, iga arabe amake kobua aya mambia. Mambia nabo toraumere egento ekenene, keratake gotosarani ntobera amo. Igo bono egento ntaete otware ase akili yago ime eke, omanye ng'a nonya intwe totaete tobe amo, nabo oranyore isiko abwo birecha totaeti tobe amo, gose omonto naro gose egento nkero kerabe ketaete gotosarana. Sagini aro na ekemunu ogoteba. Ase eng'encho ng'inyore aro gochia magega ebinto na ebinge, lakini tata Nyasaye intwe natwanchete sagini. Naende omo omosie oroche nakwang'era ase igo, riria nagotebia ngocha gocha ntorie otaiyo mambia, tingocha konyotu oyo tingocha konyotu. Tiga bakokong'ia. Nokong'a, nigo orache bakobe omonene omonene, omosie nkogotoria. Omosie, omosie nkogotoria. Ngocha go togocha gotiga obe omonene omonene ogote juu. Omosie nkogotoora lakini mwanchani gwaito mboika ogote. Ee naki ngogotebia omosie, oyo bono tingocha konyotuka onye aro monto nanyochire kwagacha gocha onyore teiyo. Lakini omosie teri kwanyo oyo noro ogocha kong'inyori, buna nkorwa nyomba iga, buna ngoika aa, nainyora. Yaani tinkoeba pi oyo ogocha koba ogokong'i nogota, Naende tete nogota. tosimeke riuga riaito igaa eri buna buna eri. Buna eri. Eri, lakini riria akogokia ase kiriri, buna riria rimata. Aye ndire rianchete. Inche nanchire riria iga. Lakini eri nerigiya rigereri buna rierosete. Riuga rismart. Lakini Tosimeke eri- omote buna oyo. Yaya eri Aye nerigiya. ndokorari. Eri nerigiya nanchire eri bono. Riuga. Onye gogoteba naende omote nakage onye nerioka kwareta eri, kango nateba riria rimata rire, rire green na red. Bono naye Buna riri. gwachorire eh buna riri. Lakini naende gwatebire omote oyo, Ntogosimeka abere. togosimeka abere igo gose kera omonto eri aye. Gose gwateba tosimeke Mm-mm. Togosimeka erimo iga rogoro aria, naende twani tosimeke erinde iga. Amauga nayaito onsi, intwe twensi, onde taiyo obwate eriaye. Tokorisimeka rero erimo, naende erinde tochisimeke ewiki eye. Toririke sagini nyabete. Otagete torike mpaka erieta? Eeh, tokorika tata mpaka erieta sagini, nari eh. Lakini ndiuga ere nerigiya. Igo nonyigwete, tiga Omonene Nyasae atiga atige amanyinga aye atiririke omobere buna bono nyigwete nkoina ase eng'encho y'Omoika o Nyasae, chinguru chia Nyasae. Setani na ebirecha biago niachane. Noigwete? Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe na omoibi oyo. Inche nki nkoiberete? Nki obwate oraiberwe? Kemunto kwanya kobeka eyanga eyio egesangi chia omochie oyo. Yeso Kristo. Chianga echi kwabanga gakindikerereti, chibesa chiane nchisirete maate kemunto na esweta yago noere. Bono okware gochirusia nobwagananu. Aye otware chibesa chia Kenya bori chiokora egasi ogonte ng'a nkoibere ebesa inche. Ase omogusu ochire Eh? gaki. Ng'aki ekinya otionongete iga? Ng'aki Omogusu ochete ochire ne bono ngo kemuto. Ng'aki ochete ne riberera iga? Bono isiko omanyete Saroni noe omochenu oichire, isiko enge nimete chisto nachinyorire chionsi pi. Okay. Nachinyorire chionsi pi. Okay. Ebigori biaye ebikwete ekenyoro iga iga bionsi pi, seino bionsi ebinyoro bionsi pi ekegori eke gekwete, inche oroche ngochererete, inche oroche okorera ebitina. Aa ning'angete abaiseke aba bariri, Eh? tiangokania. Abaiseke aba bariri barabwo ntwanye koigwana. Igo nko igo bono ninche otaete, igo bono ontaete, Ngotaete inki? eh? Ngotaete buna ki? Okwenerete kong'ancha onkorere ki? Inche nkonyomete gocha? Ntori gochiana manyinga. Ogonte ng'a eswenta yane ere mwago, okonyibera ase otakoira oro okoma gochaka ng'a ng'a eswenta yane ere mwago. Nkoibere inche, Eh? inche, inche nkoibere inche, Eh? inche. Igo bono ninche ngokoibera, yaani okomboria ng'a eyanga eye ng'a nkwanya kondora nere, engwenerete nkwane ng'a yaani ekero nagorire eyanga iga, ooh gaki, moka moka nki ang'o ominto, moka ki ang'o ominto eyanga engiya nagorete, nakoripoti, nakoripoti buna omogaka misati, gose nakoripoti buna omosacha one, gose nakoripoti buna aye ng'o bono. Nkogora nonye eko nakorete Bono ndoche ngonchia okare nyomba. Nakora eko, eh? Aye, inchuo ng'ora. Tobasa kogenda ng'a mbeke Nyasaye kando, Nyasaye omanyete nore ime yane bono iga. Tobasa kogenda ng'a mobekerere kando bono iga, gaki tiga Nyasaye abere ime yane. Epagi eye yago nebwate ebuku? Intwe togende ki nankogenda ekanisa? Eh? Epagi eye yago nebwate ebuku? Kai, Deputy Jesus tontebe. Aye, nebwate ebuku? Yaani Nyasaye asore aa, Nyasaye asore aa, ebuku, ebuku ekorokia nari ekanisa ochiete. Igo yaani naye. Tochieti, onye tochieti iga ande. Oranyora tinchieti bono nki orakore, nki orakore ng'aki Chianga tinchieti chiane kanisa. okwa okwa okwachete okaiba chibesa.